السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي مكن لنا الأرض وجعل فيها معايش، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وهو من قريش، فمن أحب الله عاش، ومن مال إلى الدنيا طاش، والأحمق يغدو ويروح في لاش، والعاقل عن ذنوبه فتاش، فمن آمن بالله مأواه الجنة يعيش، والذين كفروا لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش، ويوم القيامة أنى لهم التناوش. اللهم آمنا كما آمنت غيرنا وقلت لإيلاف قريش. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، إني أحبكم في الله. Watukufu wa Islamu, wa imani, wa jamalifu, nganimwandzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu nyontsi pia. Na uomba Mungu, Mwenyezi Mungu yarinike za kheri sontsi pia. Mwenyezi Mungu arinike maesha mema. Mwenyezi Mungu arinike unono. Mwenyezi Mungu arinike bahati ndjema. Mwenyezi Mungu yarisitiri duniani na akhira. Mwenyezi Mungu yarinike wana wa mara Mungu. Mwenyezi Mungu yarinike wana wadjo doresheleya wakati ridjo hufa, wadorebesheya ze dua, na ufanya ndjema, na urombeleya ze dua. Mwenyezi Mungu arinike wana wadjo utukuza emalaho yahatru neze famiyi zahatru. Mwenyezi Mungu adjaaliye haina utsina mdrumme, Mwenyezi Mungu yamnike mdrumme wa sitara Islamu. Haina utsina mdrumshe, Mwenyezi Mungu yamnike mdrumshe wa sitara wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu adjaaliye haina ulo harimwa tabu, Mwenyezi Mungu yamtoleye ze tabu. Mwenyezi Mungu adjaaliye haina ulo na haja, Mwenyezi Mungu yamnike e haja yahahe. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, yarinike baraka, na maesha mema, na unono. Mwenyezi Mungu arisamihi e madhambi yahatru. Mwenyezi Mungu arikubaliye ze ndjema zahatru sontsi pia. Baada yapvo, yapvo iyo nde fatiha ngamwitowo, ntsidjoletsa, ntsidjorenga wakati, au kangodjo ngapvo ndrongo zindji. Raha nidjatowe fatiha, usiku wa leo ngasina ndrongo mbili basi. Ndrongo mbili basi. Ili ndjo utowe fatiha, haina mndru yatsu partage na pveze ya partage haraka. Haina mndru wahe eri darasa, na pveze ya partage video. Haina mndru pvoko ya udjibu na Mungu na mtrume za Mungu, na pveze ya partage haraka. Yatsuwa hiyatre ceinture, na pveze ya tape j'aime ya hiyatre ceinture akentsi. Tsena haraka ndrondrondro. Mndru yatriye ceinture yakentsi. Leo ngasina deux choses basi. Ngapvo e darasa, ikao ngedjo kaheleza namnadje wanadamu wadjo kautrilwa ze roho, na apvo risarifu, riwolo, eziungo, zibadiliha nyama, zibadiliha kafu, zibadiliha udongo, namnadje e roho idjo kauredjeyi ye ziungo za mwanadamu, yadjuhe ho kaburini, yende husoni mwa Mungu. Iyo nde thème. Iyo le suala la mwando rilo nalo. Harimwa e darasa hatru ya leo, ndrongo mbili. Ye ndzima ndiyo, namnadje ye ziungo zinu zidjo kaurudi tsena ziredjeyi, na pvanu risaridzihiwa ndro bo fundi, ngariwonao e ziba ziwolo, riwono le kafu no udongo, ye ziungo ngazidjo kauredjeyi dje? Ye roho ngedjo kauredjeyi ye ziungo dje? Ye ngaridjo kautrilwa roho dje? Ili ridjuhe rende hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Le suala. Numéro 2. Ngapvo dossier nkali idjo kaudévoilewa usiku wa leo. Ilo très lourd. Tsena lourd, yaani kawisha lourd. Iyo hambwa ndziro. Kamwe katsuelewe shifarantsa yani. Mdru tsuelewe shifarantsa ili nimtafsiri lourd. Sho mwisoni ngapvo D, gelé. Utsudjo soma Lourdes. Aje. Lourd. Yaani, dossier ndziro. Fundi Djibril adjoka hi dévoiler o usiku wa leo. Ilo tsi suala, tsi suala. Tsi nde darasa, tsi nde darasa. Ilo dossier ndziro, fundi Djibril adjoka hi dévoiler. Yapvo, wakudjibiwa na fundi Djibril. Wako umwandza. Wako udjibiwa naye. Wadjo ishe dossier. Wako humyenga. Wako humdeya. Kwandza wamwone, exemple. Ndena mna mdru tso yengwa ni wandru handziwa. Sha, wala wako uriyenga, exemple. Wako urideya mo ndziani ya umalahoni. Yapvo, haina mdru ulo yapvo ngudjo ishe dossier iyo pvanu. Eka hadja pvanu. Eka yena akili, ngudjo lala tranquille, eka ishe dossier ya ukayo lourd, dossier ngali. Amvumbo wako uniyenga, yaani. Wako uniyenga mimi. Wako unideya wa kwandza niwone, toujours, wanadamu. Sha, eka weshe dossier lourd iyo. Fikiri leo ngwadjo lala tranquille. Sha nde ulo na akili. Ye wandru wako uniyenga sha wona akili. Eka weshe dossier lourd iyo. Bo funga, bidi walale tranquille, wasiuhe wa tranquille. Sha eka mdru uniyenga, wandru uniyenga. Sha kwatsina akili. Yapvo ngwadjo udjuha mo plus usiku wa leo. Ngwadjo craquer zitswa. Na udjo fumonga, ngwadjo udjira ho mbwani. Ngwadjo udjira ho barini. Je, ukambilwa yo dossier très lourd. Yo dossier nkali. Yapvo ngodjo kafunde kamba nguto dossier nkali, yapvo tsi ndrongo ya mzaha. Watukufu. Wa kheri. Wa jamalifu. Fundi, amrépéter tsena. Ngamina ndrongo mbili basi, usiku wa leo. Nde darasa yelezao, enamna ridjoka utrilwa ze roho makaburini. Ye roho ngedjo udjadje. Ye ziungo ngazidjo uredjei idjo nizo sa ziwolo. Nde darasa iyo. Deuxième chose, nde dossier pvoko haina unandzo. Ngebidi ishiye dossier iyo. Na haina uniyengo. Ngebidi ishe dossier iyo. Wanandzawe eka weshe dossier, ze roho ngazidjo uka harimwa furaha na raha na bardan wa salaman wa raha. Wawori wantsi akoti. Wanandza, wakodjibiwa na weshe dossier nkali iyo. Owaniyengao. Na wala rukwamba ndo waheze roho mbi, au jalousie, au roho mbovu, au dja. Sha eka mdru uniyenga. Sha yena akili, sha ye uniyenga, sha yena akili. Au mdru yeka nandza, ukakenda ukeri mdru andziwa na mdru pia, ketsukiri. Mdru andziwa ni wandru wasa wahuye. Sha eka mdru ye uniyenga, sha ngena mba akili. Ila dunga mboko, yani kwa akili, hakana mbapvi. Yani kwa akili, hakana mbapvi. Basi yapvo hinu uniyengo yeshe dossier iyo. Ngebidi leo yalale tranquille, yasiuhe ndro. He dossier nkali idjoka utolwa ilo ndziro. Sha, bo fu, ngotso répéter, wamrépéter tsena ba iyo ndeze habari, ili mdru elewe. Sha eka mdru uniyenga. Reka wanaume, reka wanawashe, reka wahuu, reka watiti, wo uniyenga. Basi eka waishiya ye dossier inu. Sha wo ze akili zahawo zo tsi ndjema. Ani kwadja timu akili, wisha ye dossier lourd yinu, ngwadjo craquer zitswa. Pouf, ngwadjo craquer zitswa. Ngwadjo craquer dje, ngazidjo upete zitswa. Ze akili ngazidjo upete uka kazitsi ndjema, ngazidjo upete, ye zitswa ziklate, ngapvo wadjo uridjira ho barini. Ngapvo wadjo udjivuriza harimwa ze train. Ngapvo wadjo udjivuriza harimwa ze train. Ngapvo wadjo udjivuriza sakafuni. Anga iyo dossier très lourd. Latif. Fundi, narandise darasa. Attachez vos ceintures. Namtiye ceinture. Fundi, kutsutseha, ntswandza ntsehe. Uka ze temu zo mbili kapvatsi za utseha. Namna ridjoka utrilwa roho, na ne dossier nkali iyo. Eza he ntsina usiu. Ntsina usiu. Sha madama ze dossier zo ndziro. Waketsubidi ndo tseha. Na izo dossier lourd. Yani ndrongo ndziro, zino ndo ntsehe. Ezo apvo lazima ndji concentré. Lazima ndji concentré. Lazima ndji programmé. Lazima nike prêt. Lazima nidjandaye. Ili nike concentré. Wakati mwambiani ukana ye dossier leo. Bofu, tulia. Iba pvanu nde ze habari zipviro Facebook, ye semaine inu. Mratsi ntrende ha pvahu warahe dossier ye djadja. Shelebo watukufu. Bofu, nanandise darasa ze habari randzi, ritowe Fatiha. Ngamdjuwa ka mi kado répondre wandru. Apvo mndru nge sûr ka ufundi kana ka urépondre mndru. Mbapvi yo ngamdjuwa. Uka fundi kado répondre mndru ya mde. Mbapvi yo ngamdjuwa nganyi sûr ka nganyi tranquille. Uka fundi kana ka udja pvanu yadje, yadeye mndru. Oke kado da mndru. Mbapvi yo ngamdjuwa. Fundi kana udja pvanu yadja répondre mndru ya mde. Oke kado répondre wandru. Sha rangu hamba ngena dossier très lourd. Yapvo ngapvo idjo ka watabisha ze roho. Ngapvo wadjo udjibiwa ne dossier. Ngapvo ikao kwana udjibiwa, sha ngwadjo uka tranquille walale. Sha ngapvo ikao kwana udjibiwa, sha ze akili kazititama mundro, ngwadjo craquer zitswa. Ngazidjo pasuha suwa wadjinyonge, suwa ndo baharini, suwa wadjivuriza harimwa train. Attachez vos ceintures, namtriye ze ceinture bo watukufu wa Islamu wa imani wa djamalifu. Haina ulo tayari ngudjo djuwa yatriye j'aime yahahe bo watukufu wa imani. Na pvo ngamina message tsainu tsena yaniwaswili, iyo kaitsi harimwa dossier, sha ngamina message tsainu, wandru nesheleza ntsidjo idiwaza, ba ngodjo ze dossier iyo ngedjo utsongeza mradi waza. Ngamina message tsainu yaniwaswili, yalawa oharimwa ye membre ya he Darasa idjihundrawo harimwa omdji wa Paris, les Parisiens. Waripvesheya baruwa ilo très important owandru wa he Darasa, tsirewa baruwa pvanu iliyo très, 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 très important, yalawana ne membre ya he Darasa wadjihundrawo Paris, ikao Paris ngapvo membre zindji, haina côté ngiyo na membre, sha inu nde membre ya Paris mdjini, yaani Paris mdjini. He Paris mdjini ngaridjo ishiya ze membre iyo, ye groupe inu, uka Paris ngapvo groupe zindji sha, nde groupe inu ngaridjo ishiya eitrendelwa ni ndopvi, nimwambiye ne message waibaliya, hauka wambesheya ni message nondro wa Darasa, message tsena ilo ndjema nyi tukufu, yo tsi message ya très lourd, ya undziro, idjoka ushangaza, sha iyo message ya furaha, message ya raha, message ya imani, raha nedje mwambiya ni ye message yahe membre ya Paris, wanireyayo tsi hale pvanu, na mwatrine j'aime avance. Bofu, watrine j'aime raha, na mwatrine j'aime spécial. Tsena na mwatrine j'aime spécial, ye membre ya Paris, ikao ngaridjo vumbuwa, ye groupe enda ipvi, ye côté enda ipvi Paris, itrendelwa ni ndopvi, ye baruwa waipvesha Darasa usiku wa leo, ye membre iyo ewapveha baruwa ndayi. Na mke makini mhentsi le fidjo, ngaridjo mdjulizani, insha Allahu, leo yinu, Mngu nadjele ntsidiwaze e message yahe membre iyo uka ngiyo très important. Eshele Mngu nadjele ntsidiwaze bo watukufu wa kheri wa imani. Haizo Mwenyezi Mungu narinike eza kheri, yarinike eza baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, yarinike unono, ngaridjusao ye voli bo watukufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم إنا نسألك الرزق والصحة والعافية. اللهم سهل لنا أمورنا. اللهم افتح لنا أبواب الخير. اللهم ارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم افتح لنا أبواب الخير. اللهم ارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا متقبلا ويقينا صادقا وإيمانا مستقيما وفضلا دائما ونظر الرحمة وعقلا كاملا وصبرا جميلا وأجرا عظيما وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وجنة فردوسا. اللهم سهل لنا أمورنا وألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Watukufu, ngarindjiyao harimwa ze point mbili kaundu nazivumbua pvanu, ili nandise ntsidjo latsa wakati, raha nedjandjo harimwa ze point mbili zinu, tsika tsivumbua ndrongo djana tsizidiwaza, ngamweshelezo tsena, Ye mwanamshe wahatru ikao ngudjihundro Marseille, yamba ngena ye place, au ngena ye garage, au nyumba pvahanu nkuu, ya utriya ze matériel za madocteur, za umalalao, zandzo zende Komori, ridjo mtsaha afanye muhimu yanipare, uhondra maudu, ba ngarandzao ripvehe ze matériel iho. Iho, imana granier, o mahala ziliyo zisamia, na zingasina za sa tsena zindji, ikao ngarandzao riziundjiliye, haukana o mwezi ujao, ngarandzao rizipvehe Komori, hauka ngodjo izo matériel zindji ze fauteuil roulant, ngapvo ze, ngarandzo rihule scanner, bofu, ngarandzo ridjoka hula ze matériel izo, ngapvo scanner. Wadjoka utriya scanner, oharumwa ye conteneur, bofu scanner, ya angalie wawade wahatru. Bure, bure, gratuit. Ye madocteur djoka walipva ndopvi, iyo eri darasa djoka ulipva. Bofu, ye madocteur darasa djo ulipva. Mndru nalipve mbapvi titi, kapvatsi za ulipva mbapvi titi. Ramba iyo lapitali ya angalia owawade, mamaskini, zirewe, bure, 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 bure. Ramba bure, bure, bure. Kapvatsi ulipva hata un franc. Sha ulo tajiri ngudjo djangaliwa bure, ashi ngudjo na haya. Ini mndru ulo tajiri o midjini ngwadjuwao. Haina wandru ngwadjuwao ukana, we tajiri ngudjo na haya, hodja apvo yadjangalwa bure, yafanywa scanner bure, yangalwa bure. Mndru tajiri, mkomori ngudjo na haya, ukana mi tajiri nende harimwa lapitali ya bure, nende nasaidwa, ngwadjuwao, Komori ngapvo wadjo wona haya. Yetsu djo na haya, ngudjo angalwa bure. Hauka apvo ye masikini, yetsi tajiri. Yesu tsika mndru mratsomboka, ye ngapvo wadjo udja wandru matajiri yapvo, no, no, eka mndru hadja, apvo yetsi tajiri, ye masikini. Eka hadja apvo, yadjangalwa tsinwa scanner bure, yangalwa bure, ngudjo ngalwa bure, kapvatsi mushkile tsoka yontsi, iyo lapitali ikao ngedjo kana zamburu zindji, iyo tsi zamburu mbili ndraru za ulaza wawade, zamburu za kamili, na mishana miraru na salle ya urengo wadjeni, bofu, wi, salle ya urengo wadjeni, na yahe docteur, na yahe scanner, hai, pvani ntsi kliniki, iyo tsi kliniki ya shamburu mbili, iyo lopitali ya kweli, Ndzuwani ngefanyiwao, Mngazidja ngefanyiwao, Mwali, ngarandisao ya Ngazidja, ye malalao, ngaridjo yapvahiza, o mwezi ujao ka Mngu apvendze, izo, ngaridjulizao, eka mwanamshe ngo karidja mparisa, ntsidjo diwaza le suala ilo, ba ngarandzo mdjo harumwa ze ndrongoo mbili très important. Eka mwanamshe watru ngo karidja mparisa, ngaritsaho mndru mrwadji, mndru mdzadze ulo Marseille, mndru mrwadji ulo Marseille, ulo na pvahanu pvwahu, ridjo utriya ze matériel izo, uka déjà ngizo zindji o mahala ratriya, ngarandzo rizitowe, rizipvehe mahala idjo uka nkuu, ngasina za sa tsena randzo rizundjiliye, ngasina na magari, bofu, ngasina na magari tsena, ile gari idjo enda ike harumwa lapitali, idjo do baliya ye madocteur, ngapvo idjo do saidiya wandru wawade, oui, ngarandzo ritriye magari yapvo toujours, yahe eri darasa, ngaritro magari yapvo toujours, harumwa ze conteneur randzo rizipvehe, bofu, na, mi nde uzambu. Rukandza ritriye zindru yapvo izo, eka karidja parisa mwanamshe watru uwo na pvwake mndru mdzadze mrwadji, au mndru mbaba, au shababi, ulo na place nkuu Marseille, ridjo utriya ze matériel izo, haukana o mahala zilio sa zisamia, karitsudjo utaza sa tsena, ridjo handza rizitriye, ngapvo yanambiya uka ngena pvahanu she numéro ntsu iparisa. Izo bo watukufu, tsikandza nesheleze ize mna message uwo, ntsidjo diwaza uka tsamba leo ngasina ndrongoo zilo très, très, très lourd, tsena ngizo ndziro bo watukufu, très, très lourd, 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 lourd. Waislamu, narindjiye ho ndziyani, namnisamihi. Basi amba mi na ndrongoo mbili. Tsina udjwa nandise ye dossier ilo très lourd, ndziro. Kore madui wahangu ngebidi waishi. Ye, ulo na akili, yalale ndro. Utsina, yakilatesha itswa ye masiku ya leo. Owanandzao, yo ngamdjoka ngwadjo ulala tranquille. Uka yo dossier ilo ndziro. Sha namnisamihi, ntsandise dossier iyo randzi. Uka yo nde yabaliya usiku wa leo. Ntsandise dossier iyo. Na ntrende nandise ye premier ya mwando, ye thème, rirenge wana dakika, releze mbapvi ye darasa. Inamna ridjoka utrilwa ze roho, ye ziungo zahatru ziredjeziwa, na pvala ziwolwa, ye nyama ilawa, ritrende randise iyo mbapvi randzi. Ritowe darasa mbapvi, ngeridjo harimwa ye partie ya pvili, yahe lourd. Uka yo ngedjo urenga dakika zindji tsena pvanu. Yo tsi 10 minutes, keda urenga 10 minutes. Mla yo dossier très lourd, apvo ngedjo ka urenge moitié yahe darasa. Bofu, nde moitié yahe darasa. Haizo, ridjo tsaha ritrende randise inu randzi. Yapvo haina mndru ikao, yetsi mndru ushilo darasa. Kana ushinda résister mbapvi ze minutes ya ishile darasa. Yahe namna ridjoka utrilwa roho ye ziungo. Uko yetsi mndru wa darasa, kana ushinda résister. Yapvo ngarimtsahao excuse. Ngarimtsahao excuse. Ngudjo djuwa ya déconnecter mbapvi. Ya reposer mbapvi. Yapvitse wana quelques minutes, nge yarudi ya connecter, yadje yaishiliye ye dossier idjo ka très lourd, hauka ngebidi waishiye. Eshele yatsudjo pveza, yinu hadjo pveza, bofu pveza utowe dossier, hauka ramba ngamtrendo neleze mbapvi darasa, wana quelques minutes. Bofu, mi handza nike clair. Haina mndru utsudjoka ushinda yaishila mbapvi ye darasa ze quelques minutes, ndjoka uzirenga pvahe darasa, tshepveza tafidjo, bofu pveza udja harumwa ye dossier. Udjuwe ze minutes ngizo partie mbili. Ngamwandiso pvapvi darasa mbapvi, wakati woni djarimwe partie ya pvili. Yapvo risa rishiliya na relewana. Ishele mdru atsudjo pveza tafidjo, bo fu pveza, pveza. Ah, na rishiliye darasa mbapvi randzi, ngendjo harimwa ye dossier bo watukufu. Waislamu wa imani wa djamalifu, na mtredje mu spécial kanganyi tayari. Ngapvo kawo ngwadjo ushanga bo fu wandzo, courage utsikene hamu. Pvanu mi kadoka nao. Sababu mi na dossier très lourd. Aye tsi ndrongo za ukanga mi na hamu bo watukufu. Hau masalani tsi nerveux ha. Hau ngapvo wandru wandeya. Ayo ko mi tso dezo ni usiku. Hau tsirendwa naye. Ayo ko mi suku yo ngazipvira udunia. Sha, lazima ye dossier itolwe. Ezidjo ka udjiri ngazidjiri. She dossier lazima itolwe. Bo fu. Yedjo ha madjini na heye, yedjo ha masera na heye, yedjo ha mbahuma na heye, yedjo ndja diare na ndje, she dossier leo lazima itolwa. Oui, kapvatsi hunu wala hula. Fundi, mimi hambwa fundi Djibril. Yapvo dje, fundi Djibril. Watukufu, ngamdjiyo harimwa ye darasa ze minutes tsidjo henda zidjo pveza zendzazo, bo watukufu waislamu wa imani wa djamalifu. Ili nirenge ze minutes za mwando, ye namna dje ridjo ka utrilwa ze roho. Ziungo zahatru zishandjewa. Akayo miongoni mwa ze ndrongo ye makafiri watsu amini. Makafiri wo kwatsu amini uka pvanu ngapvo kiyama, ya ukana pvanu ngapvo adhabu ya kaburini, ya ukana pvanu ngapvo mndro, wo kwatsu amini izo. Makafiri kwatsu amini. Makafiri wo ngwa amini uka ngapvo Mungu, ngwa aminiyo ukana, wona Mungu wa aminiyo, wo ngwarenga ukana eka mndru hafu, pvala zisa mndru ngondo ya repose, sha kapvatsi za mndro wala mbepvo. Pvala ngondo mbinguni yende ya repose, pvala izo ndrongo ziso. Ndena mne makafiri warenga. Wazungu, wawo hambilana uka ngondo ya repose. Eka mndru hafu, wambiwa uka ngondo ya repose. Repos, ngondo ya repose. Sha wo kwatsu amini uka pvanu ngapvo adhabu ya kaburi. Wala pvanu ngapvo mbepvo, wala ngapvo jugement. Izo kwatsu zi amini izo ndrongo izo. Yo miongoni mwa ze ndrongo ikao ye makafiri wadja wauzisa mtrume. Waharai. Haizo, ngamwandzo nidjibu, he akili, ne filozofi, ne aya, ne zihadithi, ili mrielewe ndro. Ye ziungo za wola, ngazidjo ka utrilwa roho dje bo fundi. Ye ziungo zasa zamenyeha zarendeha kafu na udongo, zitsoredjeziwa dje zitrilwa roho redjusiwa bangweni kiyama. Na mwishe réponse ba yo nde partie ya mwando, ye partie ya pvili nde dossier ndjo ka hitowa. Wadja ka na mndru ya hafa. Hapvetsi des années. Na maha mindji. Henda tsimbile kaburi, hatu